Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 8 del Love Síndrome Day Prepara el Desayuno basados en el libro. ¿Qué estás haciendo? No entras en la tienda, le preguntó It a Day en voz baja cuando vio a Day sentado frente a la tienda. Pasa primero, déjame fumar un cigarrillo, dijo Day en voz baja antes de encontrar un cigarrillo en su bolsillo, pero no dijo nada prohibido, It se metió en la tienda y se acostó por estar un poco cansado, pero no cerró la puerta de la tienda. It yacía mirando un pequeño punto de luz, de los cigarrillos de Day que parpadea periódicamente. Day llamó y en voz baja, después de escuchar a los dos. Mm, respondió Day con la garganta, mientras miraba dentro de la carpa tenuemente iluminada. Pero puede ver dónde estaba It. ¿Puedo tener algo? Por favor, dijo de nuevo. Day alzó una ceja. ¿Te gustaría un cigarrillo? preguntó Day. No, ya te he preguntado sobre los cigarrillos y dijiste que intentaría bajarlo, pero otra cosa que me gustaría preguntar es conducir. Quiero que conduzcas un poco más lento. Va a ser lo mismo, dijo It. Es lo que más le preocupa. Dice se sentó en silencio. ¿Miedo de volver a tener un accidente? preguntó Day. Y It se quedó un poco callado. Day no dijo nada más. Dave fuma su último cigarrillo y lo apaga en una bolsa de basura antes de entrar en la tienda y cerrar completamente la puerta de la tienda y se acuesta junto a IT. Dave tiró de It en un brazo y también se quedó quieto para que Dave lo abrazara. No pienses demasiado, lo que va a pasar va a pasar, incluso si camino al costado del camino, si el coche choca, es una colisión, no puedes detenerlo, le dijo Dave a IT para que entendiera. Y también entendió lo que dijo Jay, pero no pudo evitar el miedo. Y respiró aliviado antes de cerrar lentamente los ojos. Ambos lados estaban en silencio, hasta que finalmente se durmió en uno al lado del otro. Otra escena. y se despertó por la mañana cuando escuchó al señor de personas hablando. Cuando le puso la mano a la persona que estaba a su lado, se encontró con un vacío. Gert tiene sueño. Luego vuelve a la cama. Se escucha la voz de Nay. ¿Te vas a dormir conmigo? Girl respondió. Le haces saber a Ed que Girl se ha despertado. Estoy ayudando a Pete Day. ¿Lo has visto? Nye dijo que volvió y se sentó atónito. -Vete a dormir con eso, Nye. Lo haré yo mismo. La voz de diablo habló y luego se movió frente a la tienda. Los tres inmediatamente se giraron para mirar. -Oye, ¿dormiste bien? -Girl saludó a su mejor amigo y asintió. Antes de ponerse de pie, retorciéndose de un lado a otro para ahuyentar el cansancio, Day miró un poco a It, antes de dirigir su atención a la olla frente a él. Day está haciendo el desayuno. Girl se preparó. ¿Trajiste algunas cosas nuevas conmigo? It se acercó a Day y le preguntó. Prepárate un poco, pero por la mañana bajé las escaleras para comprar más cosas en las tiendas de los aldeanos, respondió Day. It frunció el ceño. Entonces, ¿por qué no me despertaste? te llevaré a él, dijo de vuelta, dándose cuenta de que realmente no dormía, incluso si salió de la tienda, ni siquiera lo sabía. Pide iba con Nai. Pi no tiene que preocuparse, dijo Nai porque sabía cuánto estaba preocupado por Day. Sí, déjame dormir solo también, dijo Gear con voz quebrada. Si hablas demasiado, seguirás durmiendo, Sí, no, ve a lavarte la cara y cepillarte los dientes, le dijo Nai a su amante. Gary invita a Nay junto. Nay tiene que ser amigo y lo amante no puede ser interrumpido. Vas a lavarte la cara también, le dijo a y luego fue a lavarse la cara en el grifo cercano. No fue al baño. ¿Pero cómo? ¿Qué estás haciendo? preguntó el amante. Arroz servido con cerdo, dijo Day. Hacerlo también por los niños, preguntó de nuevo, porque vio que Day había hecho mucho. De ella sintió It volteó a mirar la carpa de los juniors y vio que todos salían poco a poco hacia algunos tramos.